Tus aib, es nej tuaj tsi? Peb tuaj ua los voos os. Nej ua puas lom zem thiab os? Peb ua lom zem kawg tab sis xiam oob qhab tas os. Yog leej twg thiab leej twg xiam oob qhab? Kuv thiab koj thiab lawv xwb os, tsis muaj leej twg li os. Es tus nram taus no ne, ua tau dab tsi? Haj yog tus ua tsis loj li os. Koj tuaj ua dab tsi os? Tuaj los voos xwb os. Ua puas lom zem thiab? Hnub no yog hnub dab tsi? Hnub no yog hnub dab tsi? Hnub no yog hnub tổng kết toàn dân tộc. Dân tộc dab tsi thiab? Dân tộc, dân tộc Hmoob hab cus xwb. Hnub no yog đại đoàn kết tsi yog? Mus rau tus niam thav ntej. Niam ntxawm, hnub no koj tuaj dab tsi? Hnub no kuv coj kuv tus me nyuam tuaj noj thaj xwb. Tuaj noj thaj uas yog? Puas tau saib lawv ua lom zem? Twb yog los mas, hnub no ces kuv coj kuv tus me nyuam tuaj saib puab lom zem. No na, kuv tus niam ntxawm thiab tus me ab tuaj saib lawv ua lom zem hnub no đại đoàn kết na. Tus niam laus, es koj los ib qho dab tsi thiab? Kuv ces kuv lawv daim ntawv qhuas. Koj lawv daim ntawv qhuas koj ua dab tsi, lawv qhuas koj lawv muab ntawv koj. Ntshai ib niam txiv zoo zoo lawv qhuas xwb os. Ua tsaug. Es tus niam laus, hle koj lub khẩu trang mas. Kuv mob mob qhov ncauj li. Hle khẩu trang rau kuv hais lus. Hle khẩu trang hais lus rau kuv. Hnub no los lom zem kuv lam tuaj xwb os. Es hnub no yog lawv ua dab tsi no? Tsis paub, peb muaj tau siab xwb tsis paub lam tuaj xwb. Hais na ha. Tsis paub hais os. Tus no ces yog tus niam laus tuaj saib lawv ua lom zem hnub no đại đoàn kết na. Niam laus, koj ua dab tsi ko thiab koj kuaj kuaj dab tsi? Kuv tab tom kuaj fij rau koj xwb os. Kuv tau no kuv tau kuaj koj, koj kuaj kuv. Es mej ua puas lom zem tus niam hluas? Tsis txawj ua, xiam oob qhab tas li na. Mus noog cov hluas nkauj nrad saib lawv puas tau muaj tus hlub na. Es koj puas tau muaj tus hlub os? Kuv los kuv 25 tsis tau. Puas tau muaj txiv os? Koj puas tau muaj txiv? Es hnub no tuaj dab tsi? Yog li qhia koj tus npawb xov tooj rau kuv mas. Nej puas tau ua los voos tag na? Koj puas muaj Facebook os? Ua li cas no? Ua Nkauj Hmoob nyob rau qhov twg? Ua tsaug na. Es tus niam hluas, koj puas muaj Facebook na? Kuv muaj. Hu li cas no? Kuv lub Facebook hu ua Xav Tseev no. Xav Tseev no los? Tsis tau leej twg tsis tau muaj tus hlub ces kết bạn tuaj rau lawv na. Los leej twg tsis tau muaj tus hlub ces kết bạn tuaj peb na, peb tsis tau muaj txiv li os. Ces ua tsaug es koj lub npe hu li cas no? Kuv lub npe hu ua Hmoob. Hu li cas qhia mas. Kuv lub npe hu ua Xav no. Ua Xav Xeem Tsaab puas yog? Yog. Koj ne, lub npe thiab? Kuv Fwj Xeem Xyoob. Koj Fwj Xeem Xyoob no puas yog? Ces ua tsaug na, tus me Fwj Xeem Xyoob os tsis tau muaj tus hlub na. Tus niam laus es hnub no koj tuaj dab tsi os? Hnub no tuaj saib lawv seev cev puas yog? Hnub no tuaj saib cov hluas nkauj tshiab tuaj seev cev na. Puas lom zem thiab os? Puas zoo saib? Koj lub npe hu li cas os? Kuv yog Nkauj Lis xeem Thoj na. Los ces ua tsaug es koj lub Facebook ne? Kuv lub Facebook ua Pib Dua Tshiab no na. Pib Dua Tshiab no puas yog? Ces ua tsaug na. Es tus niam laus koj tuaj dab tsi os? Hnub no koj tuaj dab tsi? Hnub no nej zoo nkauj kawg yog. Zoo hos. Hnub no ces peb tuaj ua las voos tuaj ua vaj nyem no tab sis mas ua xyem qhab liab xwb na. Khuv xim thiab os, qhov kuv tsis pom na. Koj tuaj lig lig ces koj tsis pom, ho peb ces tuaj ntxov ntxov peb twb ua tag lawm na. Khuv xim os. Cia cia, dim zaus kuv mam li tuaj kom ntxov me ntsis. Kuv li mam tso qhov peb nyaim nyaim tso hauv ko keeb na. Qhov no ces hais lus xwb es nyob zoo txhua leej txhua tus.